proceso político ligado ba eleição geral iha política timor-lestenian la cliurtan tama ona iha festa democracia nebe povo tomar se deposita sirnia confiança ba partidos políticos liu husi programa nebe hato'o iha campanha aberta nune povo bele escolha partido nebe mak iha programação nebe mak diak noho líder nebe mak forti ho visão diak nune pele garante desenvolvimento nebe diak pa povo no nação Timor-Leste. Mas que eleição geral tinan rihun rua Ruanul Reshintolu, Presidente da República Dr. Zé Manuel Ramos Horta marca ona data iha loran sanul resin rua fulan maio tinan rihun rua Ruanul Reshintolu ne. Mai be sidau katene lolos partidu hira mak sei kompete iha eleição geral nebe mak atumai. Mas que não é, husi resultado polling nebe fosai husi media social, e aloron Ruanul Reshintolu fulan dezembro, hatudu katak partido senior te, halai dokli husi partido hotodo, basa senior terasi, nebe lidera husi Kairala Shana Guzman, hatudu katak hetam porcento 46, no soedok fretilin, nebe oras neradau, hatudu iha porcento Ruanul Reshintolu. Husi dados polling nemos, hatudu katak partidu PLP, heladeit ba iha porcento rua, no partidu Kuntu hela ba porcento lima, no partidu Fonhanesan Os Verdes, iha porcento tolu, incluimos partidu democrático nebe lidera husi Juventude Resistência Mariano Assanami Sabino. Mas que resultado polling nebe dadão ne viral iha media social, no sei continua lá o relané. Partido CNRT nebe atinzi ba 46%. Hatudu katak iha eleição mainé, sei hetan vitória bot iha eleição geral nebe atumai. Mas que husi polling erasi, si dau satene certeza lolos, mai be experiência empírico, husi eleição presidencial nebe makliu, husi experiência Dr. Zé Manuel Ramos Horta, nebe candidata husi partido senior tenian, husi resultado polinemos.